ole ka o achanga wangin ka record theilowa ngai thatu ten min hrithiam ram turin kan ngen chewa karon post lo san kha chiar tu re zia tu rom lo wang ni lovin ka o acham wangin ka record theilo zo kane ram wachal thin nga na ladawa cham zo rol chuan thun tling el ol amu tello zen lang chu van lam hoin aka puak dura lai or chuan alo chon ve nga la zat boka an phur siam tha in kho chung lam an panta thui an kalma chuan no pang tlan thom le lo chiar thlanak nak chu an hrezui nga la sangal lu lian thazet chu no pang ho chuan an zona lim takin kho chung an luta akap tu ra ra ta te in lama zon zelin ra ra ta te le ka puya chuan an ngata an tlandar le ngan veka tu apui chuan a u teram chuak lo ho chu lo chon vatin umam in lo ho to animo he kanu lo chuak vatte hei umama ten sangal lian deuh an kapania tin a tre chel chula trial zingi chu lo chuakin e khai mama in vaka plian ve mama pa hei mama ten ngal lian tak an kapania tin a han hril ve le a ral ra tapa ral tha ta ero intimi tak fe hian a thuvunga leike puilam chu en po a en du lowa an sangal sa chu then om khoveng le lo chuang kai tinen an san hawa an san zo chuan lai oran a chan pual la in lama pan san thloma aral rata chuan kanu lal sa tur le kan kho thir deng sa tur kha da rang ula kan ei khop lek kha da bok ula abak zong kha chu then om khoveng te kan sem don nia ati chuan tapa meilum ai reng ral thata chu tho lokin koi keman then om khoveng te chu ei tur chu ka chep ang tin sangala sa an chan sa ho chu a chep rang nuala ti chuan then om khoveng te chu an le kual loma ral thata pon afapa nung changin thlak mek chu mu mai bik lovin sangal sa po phur takin a chep rang ngau kha ani renga kot chua lama sangal lado cham thom lal le upa ten ang hria chuan anin rin siak leya lal tu lian a chuan keizong tu dang nilovin pasal tha ral thata fapa ral tha tange ani karinge tin arin thu asoya upa te pon an mirin deu te chu an soi ve boka chutia kot chua lado cham tu anin rin siak lei lai chuan lal ina chuan ral ratanu trial jingi chu lutin lalpa hei kafapa ral rata te thian tun ramwangin sangal an lo kap lo maya lal sa tur karon ta e ketia ati chuan lal nu chuan avalom om thin tak em ral rata nge kan rapa lenglo khopia lin lal sa min bar reng mai zong ani hi alo ti ve luama lal du le na pon a upa te chu thle kualin khamo kati reng kha ral rata aninga tang kati kha he naw zet hi zong ai siam thalen thei ani chuan tu han tlup phak le han ter phak ani ho lawang le pur faran hian alo ti ve boka ral rata nu chuan mai maya ke ni ral rata ve hi zong lal le khotlang ta na ming hliau no thlen tu mai ani ber hi a eng titia sangal teron ka ve te ro nge mo ani te chek ne alo ti zung zunga lal du lian a vek chuan kan ral rata zet hi zong ati nalama to chuan akal na thine maya sa le ra laka ka khodai ngul nu naw te thlamon tu
kan in nga na alin zel do ne ati chuan ral hra tanu chuan lalpa ke ni fa pa ral hra ta ve te lul hian su tiang te wat thei ve uksu kan ti talaga ka reilu tuk to ne ka tin san mayang chu ti in lalin chu a chua san nga la mong bu lal ina ve thung chuan lal kap lian chu chuat dunga thin rim mai sen eng phiara ang tunin atei kual seka upa te chuan an lal mi zia hria in de po antingam ai lawa lal kap lian hi atu lo nalama chuan butut takle nun rong tak ania chuwang chuan upa te pon an tha en ngot mai ane ka pasal tha ti that tu lal du lian a lal na lungtar kho pasal tha mo ni a alu in ka salam amoi ma chu thamuang in ka chol ho lowang atu lani pho chuan lungtar kho mi pui zong kan chimi vek mai talong ka ro rel pui ka upa te u eng tia ma han lak chi nge ni ang ti in a thut mun lampanin thut mun arema upamin chuan o thian karin lalpa he thil hi ngun taka kan ngei tu atlan angai ane ti in reilo te chol te tin a soi zom le ngala lalpa kan hriat angin ral hra ta hi lal rang tena an mi du lu la tura thi le dar ema pek tiama an roi thin ania chuwang chuan lungdar kholal lal du lian hi chu a in rol karing lawane chuwangin pasal tha somvel tir chuakila lungdar khuwa chuan han kalsela lal du lian a hna chuan kan midu kan pasal tha te lo that ve ringot tu hi kan kuta hlan turin han ti mai sela a thamai long mo tin angai dan le arem ruan na chu asoya upadang teril rem zong takhi alo ni a athaviau takang chu tia anlu han bu clear ta ka chuan lalka blian chuan a thae ka upamin nge rem ruat na fingin pomanuam thin te nak tuk chuan ai khama pasal tha thaber berasom thlan chuani se lungdar kholam panin kalngal ro se pasal tha te lo thlang chuak tur chuan wal upa kan nei nuala wal upa te kuta ro se tlanga upa nang zol buk lama han tlom ngai do nim niang ati rual chuan tlang aupa chu lalin tanga tlan chu ngalin zol buk lam apan ngal nala khatia ral ratan phul pui khuwa chuasana an khuwa lungdar kholam pana a chu anu khan thu kalkualin mong bu kho pasal tha te that tu le wang che kholal fa palu la tu chu ral rata lal du liana lalna lungdar kho pasal tha ani de mong bu lal beng a thleng ta ne he thu bok hi wang che kholal beng po thleng ve in wang che kholal po a thin rim tak zet bokane ral rata ten zan rian ki lai chuan lai ora alo luta kha in mel chiat lai ani mo ti in aron tong lut bora ral rata no chuan lo chon vatin oi nangini mo hei kan kil ve deuh chia lo kil ve ro kai ti in soma kanutial ka ei bel le zungin zolbuk kai pui tur ral ratan anei lo palange puar takha nei ro tia changin thut monarema ral rata chuan tikhan lo thulok ro ka han bar sokange tin aka khaton tonin cho chu apar ngal tuna zanria nei kham chuan lai orane zolbuk lampanin an chuang tun ngala zolbuk kan thlen chuan valupa biak zam chuan lo chonin kha kan pasal tha te pani chu in va ma ve vo in lama in ram chuan alama chuan in va hlot lingamo tia zotin mai pui nung pu ka thut mun ram ve turin asom ngal boka
dolarim nan alama boka ati zom zada ral rata chuan lo tling ani mayang chu pasal tha han sir tlak po kan la ni hleinem le tin achanga chutia zol pu ka anti ti mol lai chuan kot chua lama ve thung chuan tlangwal pathum vel wal upa pakhathian kot chua reilote ding zokin khochung lo lutin lal in lam an panding hala lal in nan thlen chuan luan han tila tlang a pa chuan lo chonin lal ina anin zui luta lal du lian chuan lo lu ro eng du a lo kal nge in nia tu lal na khuwa tanga lo kal nge in ni le tin thutna ko mu pa valupa chuan lalpa thataka min lo chhona wangin kan lo me ti masate te in lal hnoi liana lal na khuwa kang muna tanga local kan nia in khuwa tanga ninga kalvel zeta hla a om kan ni e kei hi kang mun khowal upa zapiaka kania kan kholal lal hnoi liana chuan za don theipo kan ni to lo hi tin ipuina dil turin min ron tir tangot mayane valupa zapiaka na ti chuan lal du liana chuan animo pui theina cheu kanai pot chuan pui cheu ka reng hleinem in khuwa chuan eng har sat na nge in towa min han hril ta che hei ko pa tenen hian kan lo ngai thla ange ati chuan kang mun valupa zabia ka chuan a ma zong aya phur na le bai seina sang tak nei chungin lalpa kalome kan khobuai na chu engdang ni lovin kei pui huai sar zet hian min ti buai ne em maya atira chuan kan ran vulte min lak sak thina ka tuma kan zuya anu kan chui poin kan lo le thina lo samin kan len le nge thina ne a rei tula kei pui po huang tau tolin mihring hial a baita ka chuan ka hlum nge tumin nu kan han sui lea ma se be dong tul zok si lo samin kan net le tange nge thina ne kan lal mang ang chuan ipuina dil turin min lo tir tangot mai ne he ati nuar raya lal du liana chuan lungai reng su kan pui theina chuan pui cheu kan sak lu tukalom ma se lal ni baila thili chu thile damin kar ania chu wangin ka pasal tha te hi an rem ti na lak ma sak phot lo chuan ka tir chuak ngot thei bik lo ane ama ero chu ka pasal tha te ka ko sakang chewa an nin reman ti chuan kaya lo rem ti lo na tur a om lo ve ati chuan wal upa zabia ka chuan lalpa kan valom te lu lem ti in lom thu soimol mola atlang wal ruai pathum te po chuan lom thu an soi ve poka lom thu soi ngai reng lo tin lal du lian chuan tlang au pa atir chok ngala reilo te nuwa valupa biak zama ral hra ta thian dun le pasal tha panga lai chu lal ina an lo luta valupa biak zama chuan lalpa poi hai a omem ne ati chuan lal chuan engma poi hai om lo ve lo thupot mai teu tia thutna ko muin hei kan u nau kang mun khuaten in puina dilin kalal na tlanga ameu an lo chuang ka ya nei hi ti in kang mun valupa zapia ka chu puyan ngai dan zong chu asoi tir re veka valupa biak zam chuan animo in khuwa chuan buaina in tok na sa hle ani chu avazia lo ve mole o ni pui cheu chu kanin huam tak meu mai ma se ei lal tha le gil nei tak kan neya lal thu ani ati chuan lal du lian chu mel lim sara noi pain kang mun khuwa apuina dil local telam chu hoin
lal tha le ngil nei em chu kan ni bi khau lawania ka khomi pui te zara lal tha le ngil nei ni ka hlo mai chawania ti in o athian khara asoi zom le ngala ka pasal tha te berin rem man ti chuan zan in na chu nang ni pon ha dam nan mangula nak tu chuan ai khama in su ngal mai don nia ati chuan upamin chu lo in rol vadin kan khual tha te chu ke ina in thleng don nia alo ti vara lal durian chuan ka upamin nge i makhal thailo chu ani berhimo an ti chu upamin chuan khai lalpa nang kan lalle kan pasal tha te thlazar noya muang lei rapin kan oma eile in tur sille fella kan la cham ngai heklo ati chuan lal du lian chuan noi huwa chung hian heng te chu kan pasal tha te zar kan zo vekalom ti in a pasal tha te chu a fak ta daya konge lalpa kami khol te hi zanri apo an ei erinom silova in lam ka han pan puyenge upamin na ti chuan ni an ril te po jam to ange an local na ala tham sia an ho pui takte lal du lianan ati chuan upamin chu tho chuin kong kalam apana me ku alte chuan lal du liana ne na lom thu soimol molin upamin chu an zui chuak ngala valupa piak zama te po upamin le me kual rual chuan lalin chu an chu asan ve poka lungtar khonula omna in tina chuan in khatlata tlangwal leng khomin an ridar dara ti rang vorin an nui ho le dar thina tuma in ti bik le kom bik nei lovin mei thai le er thei pasia te po posita en rang mei bik lovin in po tlang takin anin kom ho veka mei thai ina po in khatlata leng khomin an ridar dar hloma lungtar khuwa chuan awang lai hun tong me kani bere chutia lim taka an nui ho dar lai chuan leng nok ar lo khuang ar alin khamlo viau ma se lungtar khotlang wal de chuan zol buk lam panin an len na in treu chu mang thatak mang ro tin an mang tha sapa khuwa alo vara ni po in thlahung ho lovin khosak kol kila changa lo chuakin van lei zol lam panin tu chel din rual lovin akala zela chu ni eng moi tak chu sirwa ten lomin thingler sang tak taka chang zai hla an rema ran nung chitin ten an lo zo ve boka an ma ni to ka an limin an lo ema tu dang an ngai bil lo nge chu chau ani lo thingkung sang taka dinglur te chu ran nung anga orol chua thei ningat sela chuan orol to pin ni chuak chu lomin orol an chua ve nge yang le ma se par moi tak nung cha tam tak tan chuin ei tur an pet zoka chutia ran nung chitin ten ni eng loma an chiar nak lai chuan lungdar khono pang ho po in koi zorin an ma ni to ka an lim tlang te nula hola an tho phat atang tui phurin tui khur lam an pan sapa tui an soi zo in rapa bu hak sa la thla in summuna an deng le dup poka tuk thuan ai khawa chuan mitin mei chu mani se muala ti in an liam zut loma valupa biak zamate ral rata te chian dun le tlangwal panga lai chu kang mun kholam panin kang mun kho tlangwal te nen chuan lungdar khuwa an suwa san ve poka hetia ral rata ten kang mun khuwa puitura an kalhlan hian an pasal tha te phuba la tura lungdar khuwa lo pan mek mong bu pasal tha de hi lungdar khuwa an thleng manangem an thleng man ani ngat chuan
thil a poi thui khopang le ral ra ta ti chu tluang taka ni eng emaw zat an kal hnu in zanria chung hun om vela chuan kang mun khokot chua at thleng ta an han thu thlan dai le ria ral ra ta te thian dun chu an han hoi kuala no pang sova ve mu tur tak yal po an om lo wang chuan he kei pui hian kang mun khua ati buai ne zia chu ril ngai lovin an rethiam maya kang mun khomi pui te u thlabar le lang thong takin in om rei to ho lovang lo lungai reng su ral ra chuan ati ril ru newa valupa biak zaman khaile kan ha adam tlan to chuan kho chung lam kan pandon em niang ati chuan thut mun tho san sap sapin kang mun valupa zapia kan ma ruin kho chung an luta lal in panding ngalin lalin an thlen chuan tlang au pa nen in zui lutlomin lal hnuailin chuan alo lom thiam ngang maya e kha in lo thleng ta mo lo thu ro khai in chol te po a hal to nge tlang au pa ka zupui tui ber kha ka khwal tha te hi an thlit to khai an local na ana tham sia an ngal thakham ti re nan han thlit vat te khai ati zom zata thut mun rem pa in valupa biak zama chuan lalpa kan lomin kan saureng lawania tlangwal thazarul tan chona tham ani leinem tin kang mun lal zu chu tlang aupan asekia aswa engkuk mai chu tem zovin kang mun lal zu nge ha atidam song mai ka ti tin abula thu ral ra ta chu hlan chong thuaya lal nuaile na chuan ka khowal upa zapia ka tangin in lo riat to tho karinga valupa zapia ka soyang khan he kei pui huai sar zethian min ti boi ne hle a nu naw ho phei chu dai nei te a po kalngam anom meu to lowa za po don hlei theilovin in lal hne na in mi pui na karon dil tangot mai ani a in lo thlen hun ngak lel takin ka upa tenen kan ring kan lo fan tangot mai ani ati chu heraya lalpa in pasal tha te lo chamna chuan kan lo tling bikin ka ring lowa ma se thei top kan han chu ve photanga kan ti hlum thei bi ngo ange mo chu valupa biak zama chuan atia lal hnuailian chuan ni e thei top min han chu pui photanga mi hring ti thei bak chu ti ngeina omlo ani maya atia upamin loin rol vatin ni e kan lal soyang khan mi hring ti thei bak chu kan phut bik lawania eng po ni se kan khoboina min chin fel pui tura local pasal tha te ming po riat achak omalo mole ati chuan lal hnuailin a po chuan ni e min pui tura mun lata ka tanga local khwal tha te ming po riat lo chu lal a le mol taka kan suak lo dange alo ti ve boka valupa biak zama chuan lalpa min ngai dam ram te khai kalo mang hil pal lawani kei hi valupa biak zama kania kabula thu hi ral rata ania ati rol chuan lal le upa te chu anin en rek loma ral rata chuan amit sirin alo mukiawa ral rata dotami hi lai ora ani boka tin thupa choi pa in ain mel hriat tir hloma tikhan ram vachal then nga na kan lo chiar zo vele ta